Auditoria Internasionál aprezenta sumáriu husi auditoria ne'ebé sira halo ba iha instituisaun Estadu iha reuniaun Konsellu Ministru estraordináriu. Hafoin reuniaun Konsellu Ministru estraordináriu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete, objetivu husi reuniaun ne'e atu rona sumáriu preliminária husi auditoria internasionál ne'ebé halo ona iha instituisaun Estadu balun no auditoria sira mós fó rekomendasaun balun ba governu sira hodi bele servisu di'ak liután iha futuru. Sira mai aprezenta sumáriu ida preliminár ne'e katak la'ós ida finál ona, preliminár ne'e, para ami bele hotu komprende tanba iha instituisaun ne'ebé sira halo tiha ona, sira haruka ba instituisaun ne'e, hodi instituisaun ne'e haree, hodi bele hatán ka la hatán karik iha buat ruma. Ne'ebé, ida-ne'e hanesan atu mós fó lembra ba membrus governu hotu-hotu, katak agora, enkuantu membru do governu, nunka bele haluha katak ita iha konstrusaun do Estadu, ita-nia Estadu sei frájil, seidauk konsolidadu iha instituisaun sira-ne'e hotu, iha sistema, iha prinsípius, ne'e duni maka Ernst Young ohin aprezenta análize preliminár ida, ho saida mak sira hetan, ou hetan ne'e, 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 iha áreas oioin, no halo rekomendasoens, ne'e duni ami seidauk bele ko'alia loloos kona-ba saida, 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 saida mak hetan, tanba ohin ne'e hanesan fó hanoin ba malu de'it. Xanana mós informa auditoria ne'e seidauk finaliza, tanba ne'e xefe governu seidauk bele fó sai rezultadu ikus husi auditoria ne'e. Relatóriu finál kona-ba saida mak ita presiza korrije, saida mak ita presiza atu implementa, atu kaer nu'udar sistema, nu'udar prinsípius, nu'udar normas, nune'e jerasaun foun, ema sira ne'ebé mai fali governu, bele hatene katak labele muda tun, muda sa'e, muda tun, muda sa'e. Governu kontrata auditoria internasionál hodi halo auditoria ba instituisaun Estadu no ba membru governu sira, tanba hafoin governu dasia simu pose iha loron 1 fulan Juñu tinan 2023, governu ne'ebé lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão haree iha irregularidade barak no iha mudansa sistema barak ne'ebé governu anteriór halo. Dilma Suzeti, GMN.